Men tuvğan til ocamnı alğışlamaq isteyim. Ana tili ögretüvniñ emiyeti pek büyüktir. Til bilgisi qorantadan başlana. Er bir ana-baba öz evlâtına yahşı terbiye bermege tırışa. Bu güzel terbiye, ana tilini bilmek, oña sevgi aşılamaqtır. Til müiti qorantadan başlana, amma mekteplerniñ de büyük emiyeti bardır. Bizim mektebimizniñ ocaları episi pek yahşı. Men ise çoq sevgen ve pek ürmet etken ocam aqqında ikâye etmege isteyim, Bektaşeva Lenara Erecepovna. O, menim birinci ocam. Menim içün o pek meraqlı ve aqıllı ve aqıllı olğanınen birlikte, aynı zamanda eñ sevimli sınıf reberidir. Lenara oca er bir talebeni diñlep, aqıllı tavsiyeler berir. Men eminim, o, eñ ağır sualniñ bile cevabını bile. Balaçıqlar ocamıznıñ bergen vazifelerni epsini yapmağa tırışalar. Biz onı pek sevemiz ve ürmet etemiz. Lenara ocamnıñ derslerinde ana tilimizde öz fikirlerimizni ve duyğularımıznı dan tolu ve açıq-aydın añlatmağa ögrenemiz. Tuvğan tilimizde laf etip, luğat baylığımıznı arttırmağa, nutuqımıznıñ daa da dülber ve aenkli, ifadeli ve dülber olmasını ögrete. Çünki ana tilimizde hatasız, doğru, yañlışsız ve ifadeli nutuq etraftaki insanlarnıñ diqqatını çeke, celp ete. Bir de bir şeyni yahşı bilgen insan öz ayatında dan yükseklerge irişmek içün imkân yarata. Yaş ve dilber olğanına baqmadan, o pek istidatlı ve er zaman yañı usullar qıdırmaqta. Lenara oca içün eñ müim olğanı, ana tili derslerine balaçıqlarda meraq doğurmağa ve tuvğan tilimizge sevgi aşlamağa, ana tili bilgilerini terenleştirmege ve keñleştirmege ve eñ müim olğanlarından biri, talebelerde insaniyetlik çizgilerini terbiyelemege. Er sene Lenara Erecepovnanıñ talebeleri yarışlarda iştirak etip, birinci yerlerni alalar. O, özü de çoq yarışlarda er daim iştirak etip, çeşit mukâfatlarğa nail oldı. Keçken sene fahriy yarlığınen mukâfatlandırıldı. Can yürekten ocamnı hayırlayım. Oña sağlıq, baht ve öz işinde muvafaqiyetler tileyim. Böyle doğru yolnı seçtigi içün oña soñsuz minnetdarım. Eminim, talebelerge aşladığı bilgiler ileride Vatan içün kerekli insanlarnı yetiştirir. Men öz ocamnen pek ğururlanam ve kelecekte. O kibi Vatanıma, milletime sadıq olmağa ve halqıma fayda ketirmege tırışacağım. Ocapçem, Leylâ Asanova, anamnıñ elinden elimni aldı, közlerime baqtı tebessüm ile, onıñ mulâyimligi aqılımda qaldı. Birinci ocapçem, er şeyni bile, tahtada yazsa da, o bizni köre, kim ne yapqanını nasıldır duya, Vazife becersem, beşlerni qoya, cevap bermesem ise, küse, muğaya. Sağ oluñız, ocapçem, sizni unutmam, aylar, yıllar keçer, ösip büyürüm, Vatanıma kerek oqumışlı adam, belkim sizge oşap oca olurım.